Kaike klembang pu don atum aphan sami nelitum ahin pen kepar-iklo apot chief and nelitum nangkupre apot. Ke pini jasemet pen pherangke aphan kachopha athipi alam la iklo. Ke asap ta jirpi nangkok ko kedamtang ningkan isi sose nelitum longle alam kelong lok si nelitum chesonglo. Ladak prekjam asong pensi klem rapetlo. Prekjam Karbi Anglong along ning theklong theklong penang asong pensi klem rapet chesong rapet si pini vanglo. Ti halaso asong karjap abangke ongdung penang atum abangke mane rat asai klembang pu, komane social activist nang, komane jongjung, komane rat chari along klembang dolo, komane prekjam lason atum dolo. Ti ongdung atum abangke rat asai keklembang pu mane jongjung social activist atum ta penang an atum do. Lasi nelitum non nang nang pulotangte jasemet pet labangso chesong vangbomlo, non halaso kachesong ke vangbomlo pen ke konane konane abangke nelitum nek bidi langno pen ane kachesong nangpabomji pen abidi ta komane ke klembom atum dolo, komane ke bidi langno pen pini kachesong nangpabinji mane kachesong nangpamiliji pu abidi pen komane komane atum keklem atum dolo. Halaso pen pini nelitum chesong rapet angbong ta komane atum abangke pini ahut si CM aphan chokche heno pu kasorsa lok atum abangke pini abangke CM aphan archurong, CM aphi dunrong. Pini ahut si longle phelang karaikom nangpo pu pen kehang kasar nangtum abangke pini abangke ko CM aphi si hon tung pen pini abangke CM ala aphi tang dunrong, halason si theklonglo. Lasi penang dak kesung kakeboi dongbom pen nelitum mathalo, pini song along ta si pini rat asai klembang pu atum abangke pini nelitum abangke komane asong aphan chikisi, pini ningkan isi sose tame chesong pon vangbomlo. Lasi pini jasemet pet ke PGR VGR kachesong a-team atum hala le kaprek dolo, same hala PGR VGR kachesong a-team along abangke ongdung abangke nelitum la rat asai klembang pu jongjung ahin pen karjap atum social activist atum ta penang an atum do. Lasi halaso abang pini nelitum penang atum pen chingki chethan chingvai pen nelitum abang cheparai-iklo. Pini rat asai klembang pu atum do-an atum tame pini komane asong aphan chiki kepin pen, komane asong aphan along chepok dunde pin pen ilitum ladak tame rat asai klembang pu atum do-an pen song ke kalita isi ahamphang. Song Karbi Anglong along song dopiklo, song mehang pathekpiklo, song parjappiklo, tame pini song parjap do-an ta pini amen si irkok chot pini halaso song abang nangkok ta akenang lapen rat along akerap aphan song nangtheklongle si ong nangkok si. Nelitum ke song keseng pu pen ke rat aphan pamang uhe. Pini song akimi keseng lapen song akimi abahang kapathek pu rat aphan itum halaso abang ta pamang uhe. Hala aphan itum than lapen laso alam abang itum lam kibang achuan ingtungte lasi non abangke jasemet pet ke nelitum abangke isi ahamphang. Isi ahamphang abangke ladak komane ke rat asai klembang pu, ongdung ke rat asai klembang pusi dolo, komane ke rat chari along klembang pu do tahailo, komane kaprek pini asong along ke klembang pu do tahailo. Lasi nelitum jasemet pet pini ladak isi achatai, isi ahamphang, isi ahamphang ladak ilitum kisik lapen isi achatai kapinchong abangke Karbi Nokbe Ahamphang pu thihek pen abangke KNA. Laso KNA mane labangke Guardians of the Karbi Homeland. Lasi Karbi Nokbe Ahamphang along jasemet pet pini isi ahamphang abang pinchong ponlo. Laso ahamphang pinchong pen pi komane rat asai klembang pu dokok tahai, komane ke party along klembang pu dokok tahai, komane parliamentary platform along karjap abang dokok tahai. Lasi alanglitum jongsi komane mo election along jongsi party along klembang pu lake mo apor lo lake election ako along abang lake mo arjapdun, party akam jongsi mane klem hala klem lake dak itum pudun thai. Te laso rat Karbi Nokbe Ahamphang jasemet pet la KNA athengpi objective abangke jasemet pet ke land and social responsibilities. Land issues and social responsibilities. Athe Karbi Anglong along ke jut un-e pleng un-e penang dolo kesung abangke Karbi Anglong socially, economically nang nahok le lang nang ultimately abangke akesung lapen isi declining isi a-motion along si kedo apotsi sitame la ilitum jasemet pet main objective abangke land and social responsibility. Social responsibility pulotangte Karbi Anglong department along le langnoi, medical along le langnoi, nangli education along le langnoi, socially langnoi, nahok along ta akechokche lapen akelele saise si itum ke-ong, keso, akechokche saise. Laso thotsi non ilitum ke long just sitame laso pen anpar abangke akeso api kopilo pulotangte halaso akeso api vek abangke longle helo jasemet pet ke. Pini longle pensi mane voter list longlo, longle pensi mane PRC longlo, longle pensi 39 trade license longlo, longle pensi pini angkangpi chepahem pu longlo, Karbi Anglong Anglong along ta, laso alongle ajakong tipi jada joini si pini Karbi Anglong abangke nangkedir rang rang song si man theklo. Apotsi nelitum rat asai klembang pu, abang pu atum do-an atum Jongjung karjap pen itum ta kaprek asong along cherapdunde, rat chari asong along cherapdunde atum isi ahamphang, labangke kachesong pon-iji aphan isi ahamphang, isi karjapji. Lasi laso along abangke komane longle kacherai, komane Karbi akhei aphan keber, komane aphan kelangrem, komane longle kechi, komane kacharli ahin ponoi, lahai angkangpi along abangsi dak pen arjap apot jasemet pen abangke social responsibility and land issue. Hala along jasemet pen objective ke, objective. Laso angbong pen ilitum dak la kopima itum song ahin pen itum a-objective abang laso declaration abang lake ilitum pi-etlo. Organization mate ilitum laso organization pu kali sitame isi ahamphang platform mate isi a-front. Laso front ilitum jasemet pen a-objective a-declaration abangke itum laso ajai mek abangke klardak pen itum labangke song, ilitum ahamphang ahin pen abangke pherangke atum aphan latum aphan ikol ke rat pen lapen ilitum dak social media along tame ilitum a-platform pen officially Karbi Nokbe Hamphang KNA a-page along tame labangso public declaration labangso objective abangke labang chipipo lapen jasemet pen. Lasi athepi pini Karbi Anglong atok ano kedo-an atum tame isi abangke lalo, pini laso Nokbe pu atengsi Nokbe a-ot atengsi manpo. Nokbe atengsi manpo pini kachesong kachar kakarjap along pini karjapdunji koso angdeng tong kachesong ide tame labangke ingsamjin pen karjapji atum kalilo. Ingsamjin pen pini komane along keremdun, komane along kachere lapen komane pen kaphere pu atum kali laso Nokbe ahamphang along karjap aphan ason asongja Nokbe atum an ke lasi laso ahamphang along at along karjap an atum abangke Karbi Anglong along labangke tomon ke-erji labangke japo isi apot ke. Pini laso Nokbe ahamphang pensi ilitum jasemet pen abangke pini la non longle kelang jase hala PGR VGR kachesong le hala le isi angdeng tema. Lasi hala PGR VGR kachesong along tame hala dak abang na pini Nokbe ahamphang pensi pini neli Litsong Rongphar pule punoi, pu alangli Babusing Ronghang pule punoi, pini komane Harsing Hanse pule punoi tame ilitum dak bitung do-an atum abangke laso ahamphang isi dunpo. Lasi pini la Karbi Nokbe ahamphang, mate Guardians of the Karbi Homeland, laso along abang jasemet pen abangke a-chief convener abangke rat pen itum dak chingvai pen itum dak bang pharo isi ra poke bang pharo hini atum itum dak pini initial pini non apor jasemet pen la apu kedengvek kedengvek atum pen itum chingrum chingvai pen chief convener abangke neliphan si nangpekpon-iklo. Lapen jasemet pen, lapen anpar convener abangke itum Babusing Ronghang akehai aphansi alangphan si pekpon-iklo. Co-convener abangke itum dak Ojoy Enghi akehai aphansi pekpon-iklo. Lapen dak penang arat pu abangke non East Karbi Anglong District Committee lapen West Karbi Anglong District Committee lapen Central Committee tame pini ladaksi laso bitung abang ladaksi pini si pon-ikdetlo. Lasi ladak pini abangke Central isi a-team dolo, West Karbi Anglong isi a-team dolo, lapen East Karbi Anglong isi a-team dolo. Tame laso abangke jasemet pen abangke kachesong karjap ponji aphan isi achatai mate lapen isi ahamphang si labangke manjodi lake kaprek rat atum ni kamathapon lapen ni kibipon halaso nangne. Tame nelitum ha kecheng pen ta longle amen pen kachesong arjap pen ke kekroi krenai song keseng lapen isi abitung kesong ke, keseng kekroi krenai ke lake nelitum si kekroi krenai lo. Te non laso apor abangke konane konane katipu, konane konane ruling atum pen tame akehai Tuliram Ronghang kacharipon Team Karbi Anglong atum konane konane bidi langno pen nangpachesong lo dak, nangpachingri lo dak, nangparjap lo dak, nangpaklem nangpadam lo dak. Halaso sai jokje apot abangsi pini abangke nelitum dak rat sai klem dak putum tuan tame isi abitung lo pulo tame ardi do jati. Kachehang siksak selo, kachingki kachethan siksak selo si rat sai klem dak putum ladak ning kachejor thirklong thirklong atum chingri chingki chethan si pini Karbi Nokbe ahamphang mate, Karbi Nokbe ahamphang mate KNA abangke pini ilitum dak pen isi achatai ahongjai abang itum paman ponlo, lasi laso achatai ahongjai pensi kachesong angdeng abang itum abangke arjap ponpo, lapen laso angbong abang jasemet pet ke-ot thipji abangke, la abangke longle aputhak abangsi ot thippo. Laso pen anpar kopine hong pen kevang atum nangkedobor-i tangho, Karbi aphan kopine nangkelangrem nangkeber tangho, kopine social responsibilities along abangke itum abangke, kopine vigilant force asonsi itum abangke ladak abangke kelang jari abang pado pon-ikpo. Hala jasemet pen abangke. PGR kachesong a-team atum mama Gandhi atum si kasing nangkok. Mate nanglitum PGR kachesong nang non nai KSA, KSYC kan itu. Pen ke PGR, VGR kachesong ke pini ke ladak KSA, KSYC chot kali dak ong lo song do. KSA do, KSYC do, KAPSA do, KNYC do ladak, lapen KAYA do, KYGA do, KAIDO do, penang ongdung asong atum ladak do. Hala dak pini komane jongjung asong atum le pini ason kejapon kali pini hala non mat ke PGR, VGR kachesong ke non mat ke hem pu avelang. Tame lason angbong tame pini komane komane asong atum abangke ilitum konane ning kebi lapuson dolo, athe non ke akehai a-Team Karbi Anglong Kachari ke pini PGR VGR movement nang kosonsi nangkeberji ma, kosonsi nangkachesong ameni ma nangpamen chokji ma pu halaso bidi si keklem ha pen pini pen ta. Apotsi non la chesong angbong angbong ta konane konane lamthu lamdok pen kebai pen pirthe pen non abangke chesong ra pen angbong ta konane inut banghini atum abangke keknam ason itum theklonglo. Komane atum ke pini ahut si Tuliram Ronghang kehai abang kangkon kangchi abangke longle kelam ta dokke pu abangke pini abangke CM kehai abangsi arnam rong ason si theklonglo. Lasi isi apor lasi hala angkangpi alam matha-et pensi mo aphi jongsi itum komane mane aphan jongsi pini pen jongsi itum rat sai klem abang pu atum an atum jongsi irisi misi pen jongsi chiki misi pen lo thipthe pulo tangte kachesong ta mop detji lapen keklem kelang ta siksak dokok pensi pini abangke ilitum jasemet pen Karbi Nokbe ahamphang abangke la abangke patim pinang koklo isi achatai abang koknang koklo lason thotsi kevangji nang pen ta pini KNA ta dokok ta, kaprek kaprek dak KATSSA punon, pini dak KSA punon, dak kaprek kaprek asong pen chingrumpet pensi lapusi song do-an party song from chipupe punon dak oke. Halaso adim si klem ponpo. He la pini KNA abangke la abangke rat sai klem abang kudum kachesong kapatirpi collective isi leadership. Lapen apar kami isi ideology pen ot pon pen klem pon pen ti aphan nangsi pini abangke isi ahamphang abang itum dak abang sik pon pal. Itum abangke non dak election apor, assembly election nanglelo, non panchayat ke lake Karbi Anglong aphan ke lake kali ke ba. Si mo election apor jongsi nanglelo puson ilitum akemang ke jasemet ke longle jok nangpo. Longle jok ke lake pirthe lake kaprek abang ta jasemet pen kechengsi longle jok nangpo ladak pini. Nelitum dak jasemet pen abangke Phelangpi arat dak pini ladak penang do West Karbi Phelangpi pen do. Lasi nelitum hadak abangke arnivang si abangke che kebe parok somen pini kedo nang kachingtang nang. Arnivang si ar kechepaklang nang, arnivang si kachetong nang, arnivang si kedam rat kidui dam nang, dak apotsi haladak ke non ke Karbi Anglong ihut si chesonglo, amei abang kapatar-lo, pini kachesong thurthurlo, pini jongsi hadak chunchedetlo pulote Karbi atum ke, nelitum hadak Phelangpi arat ke dak ke kereng abang cheturongji. Apotsi nelitum jasemet pen ke-ongdung pini dak Nokbe ahamphang atum pen same nelitum ke komane party kopine hala abang itum abang ke nelitum abang party atum de, hala abang langdunde, komane jongjong abang pusi mane party along keklem der abang pusi pini ladak kedo alangli ke pini party, party sai chiklempo hala dak nelitum dun thai. He la abangke longle lapen khei aphan keber along maksi dak kami chijok chotji. Politically extra parliamentary kaprek kaprek force abangke la abangke nelitum abangke chejok dunde. He nelitum abangke longle along konane kasiksak do arnisi hedok nelitum theklong hala tame. Rongpihem alongle along komane asarma mate inut amar bari si pini keche kebi aso atum pini longle cherai bor-i detlo hala. Cherai bor-i det hadak atum damdunlo, penang asong pen cherap si atum damdunlo. Halason pensi penang Uttar Borbil along komane mane Teron hem alongle dak kapajok nei do. Manja along ta komane Karbi alongle pajok nei do. Diphu along ta mane longle cherai bor-i do. Ason penang khei kesung along abangke nelitum ahin abangke jasemet pen arjapo. Lapen anparta social responsibilities pulote la ra, socially konat si kasiksak ma. Department mukha along konat si kasiksak ma. Pini medical college lang nang pulo tangte Diphu Medical College ke lake monit kachinai isi medical college pulote Diphu Medical College. Pini laso Diphu Medical College lang nang tangte refer isi hospital, pini medical college pu jongjong jon. Assam angkangpi along pini amo kevang pen nai kapaphit nai a medical college pulo tangte pini ke Diphu Medical College jon. Pini laso Diphu Medical College aphan isi accountability lapen transparency aphan pini komat dak ahongjai abang pini ase chepat abang kedo. Pini Team Karbi Anglong Kachari pini Surjya Rongphar kehai abangke pini alangli Health and Family Welfare alangli medical inut EM lo. Sitame pini medical college lo Karbi atum ke last option pulote medical college atum Karbi atum ke tangka mahal kedo atum kali, lam kachingki kachethan ke thek kali, last option pulo tangte konat pulo tangte medical college lo, medical college. Tame la-an ta kimi tang jani aphan kali ke, komane Team Karbi Anglong, komane jongsi sodet leader pulo tangte, la Team Karbi Anglong along, komane council kachet atum jongsi sodet pulo, laso isi abangke council abangke la medical college kapangthirji nang ekdom chamlorji. Sitame pini rat aso aphan kelang kadak ke kelang lang bibi. Komane sodet pulote kechengsi private along toi lang, private along toi lang, lang ke-oi ke-ai poklat pen anparta ladak kaprek, konane Dimapur ladak refer ko, Guwahati refer ko, masuk sini theklong. Lasi jasemet pen abangke la kadokave aputhak abangsi nelitum ahin abang chejok pon tame chihek pen abangke land and social responsibility lasi first preference abangke longle alongsi nelitum abang arjap ponji pu kali jasemet pen ke. Kene longle arpu chepek pon pangku akai pon. Nelitum pini arpu chepek pon abang ladak abangke central team along atum abang toi bak doji. Lapen East lapen West Karbi Anglong a-team along kan nang ko nang chepik ko tame nang members lapen nang dolang tame jasemet pen arpu pati kipon abangke nelitum ahin pen ko. Lapuson non abangke la initial la theklong theklong abangke bang ingkoi ingkoi bak itum la East West lapen Central di nong chepik ponlo. Halason thotsi members aphan penang dolang, arorim ta penang lapuson dolang, ke ladak Karbi Anglong lapen East Karbi Anglong, West Karbi Anglong. Central team dopo, halason abangke ongdung abangke jasemet pen abangke pini ladak abang nangkarjapdun atum kachinine atumsi ke-ong lang, kachiklangkle atumsi ke-ong lang. Ke non abangke Karbi Anglong along ke kachesong pati lo pusi laso along keklem kedam kacheharjak ke Karbi Nokbe Asong along ke keklangkle atumsi ke-ongji. Lasi Karbi Anglong along mo jongsi kachesong karjaplo pune komat kopi dong hala ke nelitum hala chichi mesen. Komat kosor pudong ini hala ke nelitum mata, jasemet pen ke rat atum aning kehang si rat along karjap nai kachesong nai ko apin pu nokbe atum an ke nangbar ko laso kam nong lapu jasemet. Angtan apor la PGR VGR nang langsung kachesong lo. PGR VGR aputhak along abangke non isi alam abangke to isi alam itum pensi ahok pen ke reply pine ko temi pini dak laso hamphang kapathir, anujok kapathir along pini nanglitum nangkarju pusi laso abang nangli laptar pinang pinang koko. Pini PGR VGR along Assam a-Chief Minister kaningje abang hadak abangke airport kangsi vandet pusi kipu. Kechengsi abangke nelitum abangke choro lo lapen welcome lo. Sitame nelitum kipuji abangke hadak PGR along ke total 11,600 bighas lo dak. PGR along le. 11,600 bighas along pen non longle kejoi kedo ke free land pulo tangte almost 9,000 bighas. Lasi, nelitum kipuji abangke hala 9,000 bighas alongsi pini airport along le abangsi enchot pulote hala abangke nelitum chekroi thekthe. Kalite airport vanvedetlo. Jongsi airport vanji pulo tangte la PGR VGR along le 11,600 bighas along le 100% ka la PGR along le nang utilize noi, then laso aphi airport abang nang establish noi, hala dak nelitum rat ahin pen pipi kosong deng nangcherapdun abangke, hala ke nangcherapdunpo. Pini hala dak parok kan pluk le pin ma pini longle kejoi alongsi pini airport abang pangni jot, pulo tangte konane konane abangke, hala Bihari atum aphansi dak keche atum aphansi abar sai pi rong asonsi itum abang theklong, halaso abangke rat pen itum abang chekroi thekthe jasemet abangke. Ilitum non isi alam dak KNA mane Karbi Nokbe ahamphang pen abangke laso alam itum abangke isi la, so, nokbe atum do-an pen ke laso abangke itum chedondun thekthe abangke laso abangke chingvailo. Biji pulote airport nang biji pulo tangte ladak 11,600 bighas mane 100% along le nong nang utilize noi, hala dak nangklem noi, lapu nelitum abang chorodunpo, alanglitum abang tame isi ilitum nang welcome ji. Lapen anparta PGR chot kali lang Uttar Borbil along pen hala dak pini dak chak la pakai deo. Uttar Borbil along hala ke case ta ave. Bangkok case pi abang ave, jang Bangkok raja ta claim abang ave, pini Dorsing Ronghang ke hai son son ke alangtum ka-surrender lo pen hala ke nang nujoksi ke son thu. Foundation stone sa abang alangtum kiri dam thu. Hala claim rong ke eviction claim ke kong ke kong ke. Ada si heta itum dak Uttar Borbil dam. Hala dak abangke Uttar Borbil pini Karbi Anglong along pini ting arjapong nangthai le Uttar Borbil ke tovar atok nang tabang tovar iksi bang rak ching pro so sa. Dak hala dak abangke hem kim longle kun chainong chelong kachopan ya dim lo. Tame dak dim Karbi Anglong keklem tame Karbi Anglong si eviction klem tame Karbi ahem si eviction klem damji. Karbi aphan si pini unchot mati, komane parok Bengali Bihari keche ke biso un-e ke pini. Lapen anparta jasemet pen pini laso chatai pensi itum abang isi alam abang dak lo. Pini Diphu along komane amarwari atum, komane akeche atum pini dak longle nangcherai pen pini Diphu angkangpi, Diphu along recho kachekrong, Karbi kachekrong ta Karbi kali, recho komat lo pulo tangte keche atum si recho. Pini arnisi dak Rongpihem along le pini eviction klem nai pan itum dak Karbi along le cherai poni dak kuchesong dam aphan damlo. Ta ladak kechengsi nangkarjapdun komatlo pulo tangte Karbi atum si nangkarjapdun. So parok ke chingki mesen. Laso parok lapuson klem tamte. Laso parok ke lason klem ke si Karbi ke parok along le veklo pusi Karbi atum si Karbi aphan chedan. Ladak Kamang Bhumi pen anparta pini dak hekser hekser a-Karbi atum, arleng sarhu a-Karbi atum ta pini komane a-Marwari aphan longle pidet noi ko kata komane arleng sar abang ta pini nangdukdun atum do. Hala abang lo ning ke-oi be kamatha me binang lasi. Non abang ke pini pherangke chatai pen ke laso alam si pangdam tame akenangsot jongsi mo kilit par pulote alanglitum amen ta itum enang kokji. He, laso abang ke itum non cheber varet nangji pu apor ta avelo, chekhang ret nangji pu apor ta avelo, he, kelongle phelang alam kike. Kachelem alam ta kali lapen Karbi atum ke non karjap ta karjap patu asonsi itum theklonglo, karjap kapatusi kasar asonsi theklonglo, kaita hangbomlo si soteng pensi nelitum abang ke la Karbi Nokbe Hamphang pen sai jokje si nelitum Karbi Hamphang, Karbi Nokbe Hamphang abang ke sai jokje, ining hanghe pusitame pini ilitum dak isi abitung abang ke Kachiri mek lapen thang puthek thekji, monot phit nani tong set da pon ini pen pini ilitum laso abangke arjap nangkoklo lapen ilitum patir pi nangkok.